pas belle, mon amour, à toi, à vous. Des mondes, des visages, des langages, construction sans fin. On n'arrête que le temps de mourir un peu, revient sans cesse. Combien d'étages s'enfoncent déjà dans le ciel? Obsession. Passions aspirées par un élan extérieur, combinatoire. Combien de morts mêlées cependant à la terre que nous foulons, et dans la poussière qui nous sert à pétrir en briques l'échelle pour arpenter l'abîme, et à faire pousser au désert les arbres, les couper et bâtir des coffrets pour l'instant de prise, pour le mortier, et à semer encore feu nos semences, dans du limon et dans du sable bon pour écrire avec le doigt la mémoire de l'aveugle né et le nom d'une femme qu'on voudrait vivante, l'enterrer. Les mots râpent, cumulent, culbute l'artisan, demeure l'œuvre, le temps d'un échafaudage. S'en vont les airs de prière et les icônes embaumées cernées de regard. Comme des pierres posées sur le sommet des piquets, contre le pourrissement des foins, contre la verticalité sombre des années de pluie, contre les idées de serpents. Et le mouvement du tout lové au pied d'une Aphrodite, dans une vitrine en cours, depuis les années des vitrines en cours, quand les images n'avaient que virtuellement un support, et tout le reste était du plâtre ou de l'ombre, vaguement coloré, porté au-dessus des eaux. La peau frissonne, les yeux clignent, les bouches espèrent prononcer encore des formules qui ont un sens. Je t'aime, naissance. Va dans le monde, mais ne cherche pas de vérité à dire. Sois. Mais pas des publicités dans cette boîte. Sertir, mais dans la chair. Le reste est périssable. La pierre tombe, le bois rêve ses feuilles. La terre se soulève en poussière d'étoiles. La lumière seule peut encore faire l'affaire, porter la peine de l'autre, un éclair, l'évidence. Elle seule dure autant que la chair et montre tout autant de veines en échange. Fait mal aussi, douleur qu'elle engendre, absence qu'elle révèle, raison, rigueur, rasoir. Elle seule traverse le vide et l'immobilité du temps dans la fuite, à l'issue de la condition du double et de l'incertain. Discours en prise avec l'âme, mots trappes, fermés sur lui-même, et nous contenons. Contre la peur, le froid. Contre la douleur, des bonnes paroles de vieilles femmes, des amulettes et des masques. Derrière le mur, le bâton a pris des racines entre-temps, et le vent s'en va, vaincu. L'impuissance touche mais ne s'exprime pas. Elle se couche comme le chien et attend la vigilance de l'espoir serrée contre la mâchoire. La forêt de ronces surgit devant le seuil, là où chacun passe, qu'il le veuille ou pas. Écoutez dans le langage des frontières lointaines le dernier accent, il vient vers vous. Ce dernier mot, incompréhensible maintenant, est humain. Plus loin, les rivages et les ravins sont muets, malgré leur foisonnement. Dans les rassemblements, les discours prédiquent l'être à la chaîne. Qui aime les entendre aime l'universel. Mais dans quelle langue? Et si je la comprenais, cette langue en miroir de toutes les langues, m'apprend-elle sur toi, sur vous ensemble, le vrai singulier de l'un, hormis le contrebas du neutre? Quel mot fera à sa place le choix du genre et de la loi, nature contre? Combien de faces à voir pour découvrir un visage, et de baratins à renvoyer à la figure pour préserver intact le silence rythmé de l'eau et du feu. Des hommes-femmes et des femmes-hommes, réveil de mannequins, de séries de clones.
Le secret de chacun en chacun explose et se fait nuit et aube. Le pareil et le même se font face et s'ignorent le temps de se faire la vie avec un autre. Veux-tu te taire, enfin, pour que chante le merle, la vanité des vanités de ce monde? Voleur d'âme, le miroir, tel est prix qui croyait prendre. Voleur d'âme, le miroir ne parle pas. Faites-le voler en éclats, il sera toujours le même et ne parlera toujours pas. Le miroir happe l'âme et répète sans cesse son innocence, fait retentir un son qui n'arrive pas à être mot, un son qui n'est que son, comme un œil sans regard, ni aveugle ni voyant. Sa présence n'a jamais connu le secret de la transparence, ni même la possibilité de passer outre. La paume qu'il nous tend vaut celle d'une ombre, son éclat celui du vivant dans la nuit de bronze. Pas moi, mais toi sur le brillant étal. Tout est là, l'âme évidemment n'existe pas. Le miroir dit tout de même quelque chose. Il dit justement le rien. Ou plutôt, il ne le dit pas, car dire, c'est faire être, n'est-ce pas? Il épouse muettement le rien et s'en sert. Le rien vaut enfin pour quelque chose, être repoussoir. De tout, avoir le reflet muet plutôt que le trou noir du silence. Une métaphysique de l'invisible, même à l'impromptu, pour recouvrir une pensée du rien à l'égard de l'un ou de l'essence. Le rien, cet horizon qui attend que quelqu'un passe pour montrer l'existence et la nier du même coup. Excite, vanité. Et c'est alors, au passage soudain de l'être, que le miroir vole l'âme du passant. Il fait apparaître quelque chose, donne à voir plus qu'il n'en faut, et vole l'âme, fuite, vite, comme une pie sauteuse, ou comme l'alouette ivre de soleil entre les épis de verre, vole, l'une pour la couleur, l'autre pour le trille, la gloire d'une goutte de ciel où se ramasse le monde et se désoiffe d'exister. Un semblant apparaît à la place, bouche en cœur, prêt à s'allumer. On pense voir en lui l'étincelle de l'intellect ou la grâce du pouvoir. Miracle, sinon rien. Une nymphe captive pourrait croire qu'elle est à sa place dans le silence du corps. Pensez le vrai reflet que nous sommes. Oui, si quelqu'un passe devant, il se passe quelque chose comme une sorte de frisson sur l'eau. Sans cesse le miroir répète l'écho sans fin ni sens commun d'un trouble pour l'entendement. C'est la note seule et tenue d'une flûte qui se prolonge toujours égale à elle-même malgré la durée du chemin. Le son ne connaît pas le repentir dans l'espace. Il pénètre d'un sifflement, celui qui le reçoit demeure en lui-même et du coup personne n'est plus là pour autrui, mais pour lui seul. Le ton de la lumière serpentine n'est pas lui non plus perceptible à l'œil nu. Comme il avance, en vrille, ainsi se porte-t-il, ni ne tarit, ni ne chavire pour passer une partie de soi-même par-dessus bord et diviser le multiple. Cette leçon est vite apprise. Ce qui se voit immuable, et c'est le présent entêtant et la fuite en avant. Miroir, miroir, le monde entier soumis à ses désirs. Dieu nous laisse croire qu'il se regarde en nous. L'unité démultipliée par l'identité de chacun devient son reflet. Nous serions l'inverse exact de celui qui apparaît, si tant est que le monde soit son miroir. Nous aime-t-il? Nous nous aimons nous-mêmes, étrangers en nous-mêmes à Dieu, la lame du miroir plantée au beau milieu de la gorge pour freiner
un certain temps, le cri ou la chute. Nous nous aimons aussi les uns les autres, fidèles au devoir, la conscience d'être accrochée au coin des yeux, épiant le moindre signe, même lorsqu'on lui donne d'avance le sens, là d'espérer la surprise qui fait croire. Et nous nous saturons d'inconnu lorsque nous nous vivons nous-mêmes en direct, comme une expérience, comme un phénomène à nul autre pareil. Nous nous regardons de face et croyons à l'expression unique, mou de la pesanteur ou grimace souriante pour la grâce, au bonheur de nous voir et de nous entendre retentir du même au même envers les autres, sur le gage de la ressemblance. Mais l'apparaître, ce phénomène à ne plus avoir soif de la certitude, à se laisser lasser de croire que nous sommes et que l'être vaut sa pesanteur pour le prix d'une liberté conditionnelle, l'apparaître donc, c'est bien lui qui nous vole à nous-mêmes et qui nous dépossède de notre pauvre âme. C'est bien ce que le végétal et l'animal du règne vivant laissent en jachère à la conscience du dernier-né en date. Le miroir, dit-on, vole l'âme par pure jalousie. Il l'envie pour son inconsistance et son statut d'acte pur, image sans fond ni surface. Il la vole pour prendre sa place, pour être lui aussi un corps miroitant dans le désir, pour agir telle une substance prête à fusionner avec tout ce qui se passe devant, sous le nez et sous les cils. Il prend l'âme à soi et l'enferme dans le silence des yeux. Là, ni lui ni elle ne se passeront jamais d'eux-mêmes. L'âme fournit au miroir l'écran continu et vierge de sa visibilité en soi, ni vue, ni à voir, bloqué toujours sur la puissance. Seul le langage trahit la ressemblance et dévoile, par le dire, le terme de son miracle. Vie, misère sublime et délicate du mot qui à la fois apparaît et signifie. Le voleur d'âme passe devant les miroirs à l'heure où son ombre obture d'un éclat lunaire l'ouverture du visible. Le péril d'une braise qui illumine peut aussi tuer. Tuer? Es-tu? Répond in aeternam l'autre côté inexistant. Du cycle des sens. Galop de lumière, lave, nettoyant implacable toute scorie de nuit dans nos sens. Le charbon touche le regard. Désormais, nous brillerons en plein jour comme les yeux des tigres, ou le vin dans les coupes d'or au banquet final. Nous prendrons le brasier du bout des doigts, et la fleur de chair ne sera jamais aussi tendre et embaumante, ni le désir aussi indistinctement uni au mouvement de toutes les sphères. Des figures surgissent, me dit-on, de nulle part, des chevaliers sans tête, des visages sans âme, des cœurs arrêtés en plein élan, des ailes et des tourments de dragons dans les nuages. Il suffit de les dire et le monde se scinde, ici et là. L'entre-deux inexistant, le temps étant, pour sa part, mais sans courir, sans risquer des deux côtés le présent, sans hier ni demain. Si le ciel est une image, si le temps est une image, si les astres dénombrent par leur mouvement une image, si l'âme qui meut et se laisse mouvoir est une image, alors il n'y a pas d'image, mais des icônes d'existence,
des accidents dans la nature des choses, des flots de lumière dans une eau nocturne, des éclairs dans le noir, cailloux blancs d'une main invisible dans une vasque. Le moment venu, la roue tourne dans l'autre sens. Du temps qui s'arrête, il ne reste plus rien. Pas une plume, pas une larme. L'âme se met à rebrousser chemin. De tout et chacun, le soi-même devient séjour du multiple, de la diffraction et des symétries intimes censées se perdre dans l'espace. Nombre impuissant à rendre compte des particules du sable, répétition incapable de faire jaillir des parois le cri libérateur, le bruit du fracas, la porte. Sur la surface serrée et luisante, les nombres coulent comme les prières égrenées sur le rayon à l'aube ou au coucher. Fils de, fils de, fils de. Nom et nombre estampillés sur des murs. Chair, de la chair, de la chair. Et pourtant il s'oppose, le temps, au phénomène, aux images, au monde. Le circulaire vit et meurt à l'intérieur. La spirale ne s'épanche pas, mais s'enfonce, lovée dans une chair qu'elle meurtrit ou purifie du désir. Seul le droit sort, s'il ne rencontre pas de semblable, et vise le point, l'unique, le véritable. Là où l'humide rencontre le sec, une fine frange d'écume miroite le ciel avant qu'une nouvelle vague ne l'avale, ou que le sable ne l'ait aspiré dans son anonymat de carcasse, poussière de coquilles vides, de ressemblance infinie, transfigurée par quelque chose d'autre, glissée comme alternative à la réduction au même. Creusez, disait l'autre, creusez toujours au fond des puits, là où de la terre l'eau peut jaillir, et du feu la couleur pure, lumière. Corps à partir d'une vie sans nourriture, sans chose et sans désir. Creusez au-delà de la trame des complémentaires, plus bas que le ventre des mers, plus loin que le vol des aigles, plus vaste que l'écart des pôles. Le sens n'a de sens qu'en dehors du sens commun. Les mots vivent, séparés de leur bruit. Les raisons construisent à l'extérieur des boulevards sophistiques pour les âmes du purgatoire, roulant à glissade rapide vers les saisons de nulle part. Les mots convergent, et de tout ce qu'ils disent, rien ne touche le centre. Dans leur peine, ils sont comme l'aveugle, qui ne confie pas à ses doigts la griffure révélatrice de pourpre, mais s'obstine à voir défaite et royauté dans sa tête, en noir et blanc, comme aux échecs. Quant à ce jour, il déjoue l'orgueil par des petites secousses, des clins d'œil, vivant ainsi, au fil des heures, une approche infinie de son habitant au regard père, décelé et cerné d'or.